Di antara tanda-tanda ridha Allah kepada sidroe hamba. Kiban cara Allah Taala tateupeue ridha keu geutanyoe? Allah neupeumudah urusan geutanyoe untuk berbuat amal baik zahir ataupun batin. Óh lheueh nyan Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wa min alamati ridhaillah ala ibadih." Di antara tanda-tanda ridha Allah kepada sidroe hamba. Kiban cara Allah Taala tateupeue ridha keu geutanyoe? Allah neupeumudah urusan geutanyoe untuk berbuat amal baik zahir ataupun batin. "Wa min alamati ibghadhaillah," dan di antara Allah Taala ka beungéh geuh keu hamba. Nyoe teukeudi tatanyong lé Allah Taala na beungéh geuh keu lôn peue hana ilée. Bak soe tatanyong? Bak droe teuh. Kiban cara tatanyong? Itanyong lé peurasaan bak até, maka até ék dijaweueb. Pakon até ék dijaweueb? Karena até sumber daripada kebenaran, até juga sumber daripada kejahatan. Meunyoe ureuëng nyang gét até, ureuëng nyang gét iman, sagai-sagai han aman geutanyoe meunyoe hana taibadat. Meunyoe até ureuëng beriman, meunyoe até ureuëng nyang ka teunang untuk mita ridha Allah, cukup susah teuh meunyoe óh watée taingat amal geutanyoe dit. Cukup meupikeran teuh meunyoe óh watée tabayang-bayang maté geutanyoe han amphon desya. Seuhingga buleuen Ramadhan keistimewaan nyang neujok lé Allah. Buleuen Ramadhan adalah buleuen peusehat tuboh lahé ngon batin. Buleuen Ramadhan adalah buleuen untuk peugleh tuboh daripada segala bentuk virus. Corona meutakira that. Nya, hana urusan ngon corona. Cék that corona nyan. Meunyoe tabandeng ngon ubat buleuen Ramadhan. Peue meucorona? Meucorola pih kumai. Nya, karena lé geutanyoe nyan teuh tabaca-baca nyan beuyakin-yakin beurayeuk-rayeuk neumusu. Adak paré su bah beuparé i keudeh, han gadôh su nyan ata geubri lé Allah, bah beuhèk i keudeh, bah beuteubiet reuôh teukeudeh, sabab reuôh nyang iteubiet teungoh taibadat, nyan reuôh nyan jeuet keu bukti singoh uroe kiamat. Baca beuraya-raya ju watée zikir-zikir antara ceulah-ceulah tarawéh nyan. Beuyakin teuh bak tabaca. Han tateupeue arti, seolah-olah tanyoe tateupeue. "Fadlan minallahi wa ni'mah," geukheun lé bileue. Peue arti lé "fadlan minallahi wa ni'mah"? Meunyoe ureuëng nyang geuteupeue arti nyan yakin geukeudeh bak geumusu. "Fadlan minallahi wa ni'mah." Fadlan minallah. Karunia daripada Allah. Wa ni'mah, nikmat juga daripada Allah. Itanyoe ureuëng likot geuyue seuôt. "Wa maghfiratan wa rahmatan minallah." Man bunoe kon meunan ngon taseuôt. Meunyoe taseuôt lagée nyan hantom seuôt di droeneuh. Jadi tanyoe ka biasa jeuet taseuôt, "Wa maghfiratan minallah." Nyang teuh karunia Allah, nyang teuh nikmat Allah adalah antara laén, yaitu amphon desya. Nyoe buleuen-buleuen geupeuamphon desya. Meunyoe desya geutanyoe ka amphon, mandum peunyakét lurông keudroe, gadôh keudroe. Nyang paleng beubahaya adalah peunyakét até. Nyang peunyakét até nyan, watée ka brat that sakét di até nyan, ibeudôh peunyakét nyang han jeuet tapeuubat lé. Payah taoperasi meunyoe sakét tuboh seucara zahiriah. Teuh peunyakét nyang han payah that untuk puléh. Nyan ka payah puléh, keucuali deungon beutôi-beutôi tapeuubat. Dan beugeutem meuubat lé ureuëng nyang sakét. Peunyakét peue? Peunyakét wahan. Nan peunyakét nyan wahan, wahnon. Peue lé peunyakét wahnon nyan? Hubbud dunya wa kahiratul maut. Terlalu sayang dan galak keu donya, sehingga lé geutanyoe enggan óh watée taingat keupada keumati. Beu-o tatina ureuëng peugah maté.